ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dolorosa, de pie junto a la cruz, tú conoces nuestra pena, pena de un pueblo que sufre. Tú conoces nuestra pena, pena de un pueblo que sufre. Dolor de los cuerpos que sufren enfermos, el hambre de gente que no tienen pan, silencio de aquellos que callan por miedo, la pena del triste que está en soledad.